xa libhaptizwa kungatywa umzimba lo umdala lo obukade unesono, kugqokwa umzimba omtsha ongenasono. Eyona nto libhaptizelwayo libhaptizelwa ukuxolelwa kwezono. Libhaptizwa egameni leNkosi yethu ukwenzela lixolelwe izono. Njengoku yonke njengoba siphila nje kweli xesha ukwazi uba noba kukho iminyaka funeka wazi into ezimbini xa ubhaptiziwe, uba ubhaptizele kweliphi igama, ubhaptizela ntoni. Mina ke ndibhaptizela egameni leNkosi uYesu, ndibhaptizela uxolelo lwezono. Yingakho ke before ungena emanzini niqale nakhonfesa izono because ubhaptizelwa ngoxolo lwezono. Sifumana izwi, bafuna ke izwi lapha kumsebenzi wabathunywa uchapter 2 verse 38 funda kanjena. Wathi uPetros kubo, guqukani ezonweni zenu nonke ngabanye, nibhaptizwe egameni likaYesu Kristu ukuze nixolelwe izono zenu, nize namkele isipho somoya oyingcwele. Wathi ke uPetros, guqukani ngabanye ngabanye ezonweni zenu nibhaptizwe egameni leNkosi uYesu ukuze nixolelwe izono nifumane umoya ongcwele. Sibuye ke siye lapha kwalapha kumsebenzi wabathunywa ukuthi Izenzo uchapter 10 uchapter 10 lapha kuverse 44. Esathetha nje uPetros wehla umoya oyingcwele phezu kwabo bonke abo babephulaphule. Amajuda akholwayo lawo ayesuka noPetros eJopa amangaliswa kukuba uThixo ezinike isipho somoya oyingcwele nentlanga, kuba baziva zithetha ngeelwimi zimbi zidumisa uThixo. uPetros wathetha wathi, aba bantu bamkele umoya oyingcwele njengoko samamkelayo nathi. Ngenene ke akukho namnye umntu ongalayo ukuba aba bantu babhaptizwe ngamanzi. Akukho namnye umntu wabala aba bantu babhaptizwe ngamanzi. uPetros ke ngoko wathi mababhaptizwe egameni likaYesu Kristu. Amen. Hallelujah. Njengoba ke kukhona abantu abathi uzodibana neentshumayelo zabantu zithi ubhaptizo lamanzi alukho. Lapha sibe khona uthi uPetros ngubani ongala ukuba babhaptizwe ngamanzi, bebhaptizwa egameni leNkosi Yesu. Njengoba sikule dispensation yethu yonke into esiyenzayo siyenza egameni leNkosi uYesu, ngoba iNkosi uYesu yanikwa onke amagunya. Sisebenzisa igama leNkosi Yesu Kristu kwiinto zonke, noba siyabhaptiza sibhaptiza egameni leNkosi uYesu. Ndibuye ke ndifunde lapha kwizenzo uchapter 19 sifunde lapha verse 2. Okay, so verse 1. Ngelo xesha uApolo wayeseKorinte, uPawulos yena wacanda phakathi kuloo mimandla waya kufika eEfeso, apho wafumana iqela labalandeli bakaYohane. Wababuza wathi, namamkela na umoya oyingcwele ekuzinikeleni kwenu? Baphendula bathi, asizange sive nokuva ukuba kukho umoya ongcwele. uPawulos wababuza wathi, phofu lubhaptizo luni enabhaptizwa ngalo? Bona bathi, lubhaptizo lukaYohane. uPawulos wabachazela wathi, ubhaptizo lukaYohane lona lwalusalatha inguquko. Yena wayebaxelela abantu ukuba bazinikele kulowo wayesiza emveni kwakhe, nguYesu ke lowo. Bakuyiva le ntetha babhaptizwa egameni leNkosi uYesu. Amen. Hallelujah. Lapha sifumanisa uba abafundi bakaYohane
babebhaptiziwe ngaphambili, kodwa kuthe ngelaa xesha iNkosi ezisekhona bebhaptizwa uYohane, kodwa kuthe ke ngokwemvelo uba iNkosi Yesu Kristu seyibethelelwe emnqamlezweni seyizodilishana nesono, kwenza isono, kwanyanzeleka uba mabaphinde futhi babhaptizwe. Sebebhaptizwe lapha egameni leNkosi Yesu, bebhaptizelwa uxolelo lwezono. Yabona lapha uPawulos uyahamba ufumanisa abafundi bukaYohane bayashumayela kodwa umoya ongcwele abanawo. Xa ebuza uba nake namamkela nawo umoya ongcwele, athi zange sike sive nokuva kuba kukhona into okuthiwa ngumoya ongcwele. Zange sive nokuva, aqonde uba xa bengawazi umoya ongcwele kuba kaloku siyi-dispensation of the Holy Spirit. Ngoku xa bengawazi abuze ke ngokuba kanti loluphi ubhaptizo nabhaptizwa ngalo, ngoba wayiqonda uba le nto kungangabi nawo umoya ongcwele, it means ngobhaptizo olu wabhaptizwe ngalo lurongo. Wathi hayi, sabhaptizwa thina ngobhaptizo lukaYohane. Wathi hayi, uYohane wayebhaptizela inguquko, efuna abantu bazinikele kulo azayo. Kodwa ngokufuneka uba nibhaptizwe egameni leNkosi uYesu, nibhaptizelwa uxolelo lwezono. Haleluya, haleluya. Noba ke nibuzwa ngubani, nazi uba nabhaptizwa emlanjeni amaninzi, emlanjeni emanzini amaninzi, nabhaptizwa egameni leNkosi uYesu, nibhaptizelwa uxolelo lwezono. Noba kungathiwa kunibuzwa ngubani, niyazi uba niyazi loo nto leyo. Ndicela ke sike uthandaze ze tata zethu. Awunamandla konke egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, Thixo unamandla konke uzobhaptizwa akho, qhuba umsebenzi wakho Thixo unamandla egameni likaJesu waseNazaretha. Bawo uNkulunkulu unamandla konke, umsebenzi uqhubeka kuhle, kube yimpumelelo konke, uya ungcwele ube khona Thixo unamandla konke, wenza umsebenzi wakho Thixo wethu olungileyo, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen.